Proszę Państwa, wraz z Białostockim Teatrem Lalek chcielibyśmy przybliżyć Państwu sylwetkę wybitnego poety neoromantyzmu Władysława Bełzy, który w 1900 roku stworzył chociażby wiersz znany każdemu dziecku: Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój? I tak dalej, i tak dalej. Dziś zapoznamy się z baśnią, która z nie wiadomo jakich przyczyn cieszy się mniejszą popularnością, chociaż nam lalkarzom jest bardzo bliska, ponieważ zawiera motywy lalkowe, jak chociażby drewniane nóżki. Dlatego zapraszam na baśń o królewnie na drewnianych nóżkach. Była sobie królewna, chyba wróżką pokrewna, bo od młodych lat była tak nadobna i miła, taka dobra i słodka, taka luba pieszczotka, taka jakaś przylepka, takie miała ci ślepka, że jak nimi spojrzała, wszystkich u nóg swych miała. A lubiła pasjami wieczorynki z tańcami i lubiła na bale chodzić z Boną na salę, bo tańczyła jak fryga, co to w oczach się miga, gdy przez chłopców puszczona leci niby szalona. Aż tu razu pewnego dnia, nie pomnę którego, od ze swymi dworzany znów puściła się w tany. Nagle w wirze Mazura, kiedy przyszła jej tura, ktoś ją trącił znienacka, a rzeźliska posadzka, więc się nagle zachwiała i bęc! Nóżki złamała. Leży biedna na ziemi, płacze łzami żywnymi, przez łzy patrzy na nóżki, z których same okruszki. Łamie rączki u czoła i zawodzi, i woła: O mój Boże, mój Boże, kto mnie biedną wspomoże? Aż tu słychać za murem, jak rozlega się chórem śpiew myśliwski, dobrany, co brzmi jakby organy. Pojedziemy na łowy do zielonej Dąbrowy. To królewicz słodyczek, śpiewa jakby słowiczek. Piosenka wpada do ucha, a królewna jej słucha. Słucha, słucha i myśli, żeby do mnie tu przyszli. Poradzili niebodzy, która cierpi tak srodze. A wtem drzwi się otwarły, naprzód weszły dwa karły. Jeden dźwigał koronę, drugi berło złocone, a za nimi do sali orszak dworzan się wali. Wszyscy piękni, dostojni, szumni, dumni i zbrojni. Ten niósł kołczan i strzały, ten znów pancerz wspaniały, ten królewski hełm skitą, ów zwierzynę ubitą, aż nareszcie szedł tłusty, niby beczka z kapusty, ledwie mieszcząc się drzwiami, wielki kuchmistrz z rondlami. Wtem coś błysło na końcu, jakbyś przejrzał się w słońcu, jakby nagle z błękitu strzelił promień prześwitu. W takim blasku, w potoku, z dumą w czole i w oku, w szatach jakby do ślubu, od trzewików do czubu, przyodziany wspaniale, wszedł królewicz na salę. Uderzyły fanfary, organ ozwał się stary, a panowie i panie, ile w piersiach sił stanie, ile w nich się tchu kryje, wykrzyknęli: Niech żyje! Ukłonił się królewicz w stronę dworzan i dziewic, lecz zachmurzył wnet czoło, kiedy spojrzał wokoło, bo się spotkał z królewną, co leżała jak drewno. Gdy królewicz ją zoczył, zaraz do niej podskoczył, widząc straszną jej mękę, pocałował ją w rękę i pocieszał niebogę: Ja ci zaraz pomogę. Poszedł prędko do boru, zrobił nóżki z jaworu, z trzewiczkami na drewnie i darował królewnie.
A królewna już rada, nowe nóżki zakłada i próbuje, i skacze, i już więcej nie płacze, bo jej nóżki drewniane leżą jakby ulane. Czule zbawcy dziękuję, królewicza całuję. Królewiczu mój złoty, mówi głosem pieszczoty, dałeś mi nóżki z jaworu. Więc nie odmów honoru, królewiczu kochany, i puść ze mną się w tany. Więc jej podał prawicę, lewą dał znak muzyce, huknął na swe dworzany, proszę za mną iść w tany. Sunął nogi i nóżki w polonezie moniuszki, co jak srebrny szum fali powiał raźno po sali. A królewicz naprzedzie, ten rycerski tan wiedzie, co z wojennej kurzawy w blasku zwycięstw i sławy do królewskich podwoi wszedł przy szabli i zbroi, co tak jest stary, jak nasz taniec z Tatary, w który nieraz spogany Polak puszczał się w tany. Raźno huczy muzyka. Raźno taniec pomyka, a królewna jak wiosna, uśmiechnięta, radosna, szczudełkami przebiera, na tancerza spoziera, a spojrzenia jej biegną jak dwie strzały w niego. Wtem, o nieba, w pół drogi, coś splątało mu nogi. I czy oczy nie mylą, jak królewna przed chwilą, zanim wsparły go sługi, runął tancerz? Jak długi! Podskoczyły sługusy, duży, średni i kusy. Przywołano karzełka, co był mały jak pchełka. Sprowadzono lekarza z pobliskiego cmentarza, co tam właśnie wprowadzał kogoś, kto mu zawadzał. Lecz daremne ich rady, zimne z wody okłady i troskliwe zabiegi Eskulapa kolegi. Bo królewicz orety! Rozbił sobie niestety całą swoją osnowę, ręce, nogi i głowę. Za cóż los srogi tak go skarał, o bogi! Za cóż kłaść się do trumny ma królewicz ten dumny i w lat swoich rozkwicie tracić berło i życie? Ha! Kto tańczy wciąż tylko, trwojąc chwilę za chwilką, kto dla marnej zabawy rzuca ważne w kąt sprawy, czy on królem potężnym, czy też chłopem siermiężnym, gdy niebacznie los kusi, taki koniec mieć musi. Bo treść życia młodzieży nie na fraszkach zależy, nie na tańcach swawoli, co czas chłonią powoli i są godne pogardy, lecz na pracy, na twardej, dla swych bliźnich, współbraci, która tu się czcią płaci i uprawia grunt żyzny dla pożytku ojczyzny. Ale wróćmy na gody, gdzie królewicz nasz młody jęczy biedny i stęka. Aj, aj, noga! Aj, ręka! Każdy pomóc mu rady, aż ci przyszło do zwady i doradcy po chwili omal, że się nie pobili. Gdy tak wszyscy coś radzą, a lekarze się wadzą, głos dobiega ich z dala wędrownego górala, co w swej górskiej zaciszy robi łapki na myszy. Więc karzełek powiada, proszę panów, jest rada, po co szukać lekarza, zawołajmy druciarza, niech nam księcia ratuje i jak umie, zdrutuje. Wziął się druciarz do sprawy, zakasawszy rękawy, sięgnął po drut i glinę, robił dobrą godzinę. I jak pierwszy konował, królewicza zdrutował. A królewna, nieboże, łez utulić nie może, że królewicz jedyny z jej tak cierpi przyczyny.
płacze dniami, nocami, wciąż zalewa się łzami, aż od płaczu niebogi wilgoć weszła w podłogi. I pokryły się mury pleśnią od tej tortury. Wreszcie kwartał dobiega, jak się płacz jej rozlega, aż po roku się cała w łzy rzęsiste rozlała. I zrobił się z królewny staw szeroki, rozlewny, w którym słychać jak nocą chórem żabki rechocą. A nad stawem wieczorem, pod zielonym jaworem, co nadany znak wróżek wyrósł tutaj z jej nóżek, błądzi młodzian nieznany, w zbroję z drutu odziany. I gdy padnie noc cicha, jęczy, płacze i wzdycha. Chodzą wieści z Dalewic, że to właśnie królewic, roztęskniony i rzewny, szuka ślicznej królewny. Dziękuję. Pa.